Igatia basaya inse yekyombe gya Genzi kurwase kaunti ya Nyamira abo baroberetie kwenekia okorobekana rituko ria ankyo kwemurunganiria uburayi bw'umugavana bwa kaunti yo Amos Nyaribo igoro y'obututukano bw'ekibesa kurwase ekyombe kya World Bank ekyo kyayanegatiwe ego kyatenetiwe ego kyase kaunti yo ya Nyamira nigo bono abatenderi abo bokorobekana oku bagukwanime yo mucyo Nyamira nigo bono batebirenga barure chingaki okyase byombe byobutuki koringoria ekero ekageirenga abatuki abo kurwase ekyombe kya World Bank nigo barache wikira nase kaunti yo ritukoria ankyo oyo mubwabarayi babasaya se kaunti ya Nyamira nanda yomo bwabasaye babangita maandamano anyamira this issue ya World Bank ya kutenenia amangana koleta chibesa se kaunti ya Nyamira asing chokero twanya ko kubwata simply twanya nga World Bank bado nenda kokora investigation twaranga erebiya to World Bank ribaga ekole mo investigation yekole to final report then tomagocha okora picketing so twari gutangaza nga mambia ndogocha kwaswapara wika Thursday na litora Nyamira twena ne petition yetu ase omugavana liro kurwabo tomaya kubwati kurwabo tomaya komaya magana so mambia maandamano alito bangete mambia abantu baminto abakusi abana baminto banyamira ntokayo para tikatobe komalembe to World Bank ribaga investigation kurwabo then tutapanga Thursday tulete petition yetu kwa governor then from there tutapata more reports as for clarification. Chairman bunge la mwananchi Nyamira County nande I was an aspirant township ward ditukolia ntwabwa tamaboria mange sana so mheshimiwa ito governor His Excellency Amos Nyaribo amangana arenge from the Gen Z employment na to promise tinango employer chi Gen Z lero twango mabori na ki umosike chi Gen Z chiri wata to ko employee ogo propose from each sub county kaibare over clear auto tabina public service board teraba formed by February ngobere formed nande amabagayo nabe advertised ekero public service board yeti guya bere vetted yeti guya chakira kolega inje gento na tebye abasike baito ababa chorire buna bono musike senator nero bwanto gotokonya buna amangana ya investigation okongo mugeni and nero rocho gototiga ina suspense twanyora tokonyora una nintu tochukuri information na mambia ababisango baraki ngocha bali ikontu ango nyara gukora maandamano mambi esengenja ababisa abo mambi nali bali investigation yo moelio eturakore ekere twanyora the report na ndi tuire petition yeto and Thursday egento na tepsene tuito tiga abekiria nero to information ye wene to no seneta takonya ko bali mediocre oche ground kwana na bantu twamanya the information to bantu go deal nero ku Vivian Nyanchama according ibuna twabangete mambi twakora maandamano twa postpone rie sengenchu twanyora nga World Bank mambi ngo chabale twa postpone mpaka Thursday tamali etanguro ku Evelyn Kemunto Mwega ko Rusironga mambi twabangete ngango cha gutwara twarenga maandamano ase county ya ite sengenchu World Bank ya tereneti chibesa ase county ya ito lakini twarigere twarenge sengenchu World Bank mambi no era ase Nyamira County bakorobo tukibwabo egero on Thursday tochene petition ya itaso moga toska bosio